Ini dia si abang yang lagi tepar. Ada penampakan goib ternyata. Tuh, di samping kiri si abang. Ya, bergaib. Muncul. Muncul. Gara-gara main ML terus, nih orang jadi stres. HP lihat, bisa lihat. Lagi asik tuh bisa. Iya, si abang ini jago. Ya mampus. Kak. Nakilnya dong, lihat nakilnya. Yang mana? Yang sebelah ini. Baru mau kill 6 bang. Mati satu. Baru 4 6. Ternyata si abang ini memakai sepak bola. Iya, ngebab dulu kayaknya. Iya nggak bang? Iya benar. Iya, makanya. Gak cepet jadi. Iya, kita lawan musuh sekarang. Ada si Mia nih. Serang bang. Nah, mampus sih. Bagus. Tengah kita lagi. Kakil bang. Terus. Mantap si abang ini. Redup sih bang. Ya, mati. Cahayanya redup. Nah, terang lagi. Udah. Kayaknya si abang ini mau tidur.